Bo, doctor don ahenlo. Pini ke monit inut ta sirire lang. Arnivang nivang ne keroi pon onglo. Pini lethot ta monit asosi ponpo. Ko-ansi longhong methanbi. Chainong a-ok kechodetpo. Monit aso ok chomechet. Ne osomar aphan ta lasi pachopo. Monit thur vangvelang. Non pen osomar konatsi doma langtekangpo. Mai oso kachiru ta. Chiru re rinoi ho. Adap prang dap prang ta kachiru. Ili ke vomu aphan kaphere si adap ta hem pen nangkebar ahidetlo mate. Chiru re ri ho, phere thekthede ri. Sai leke klem nangji ke-ong pen. Dihun, o Dihun, la nangbong hana entha joni ha longchor an lang anam rai lang. Thektekang longchitlo. Vangan bong, chibana. Nangpo thur thelang ma? Ingthur non, ne hanan tun pidon serakpo, rit kedamji tangho. Ingthur popai. Nangbong aphan o ajat o ri jo. Vomu do-o, ne ha longchor an lang anam rai lang. Bong chiru dari nande. Po, apo, thurnon, ne pai abang ave. O, kethurlo, nangpai natsi dam? Longchor langsok dam. Pini ke longhong bi vo chainong heihui ta natsi kechebeng tekang bone jo. Vomu le ketang nak pen. Methorsi sadang klok la. Hem ta kok phrui la. O mehai, mehai. Pima tiko? Thur-etlo ma thur thelang ma pulo tiko mehai. Vangnoi punat ke ho, nang ingtha, ho inghoi. O. Rit chelang namrai nang pulo mehai, lasi neta nangkebarlo. Tuve het si neta sarpi pen kachethan lang. Penap rit chelang damrai nang pusi kachethanlo. Nephan so-ong che-o si nang iba. To, to, non netum kedo ko ke, o koi, nangpajuidun mir na. Lang esok damning le kehilo pen. Ani ta kevang la kejo, rit chelang ramraiji puni. Sarpi han an ta tunte lang bo. Konat an itun ne ta ne, atu pen kalang joi ta ave le. Tuve ta, nangkeling tingkuk amatsi chosol damdedetlo. Nangkeling tingkuk. Ha itum arecho, akehai tumi ha sirtokbi aphan kehang. Laso asir kangtang angsak bang he, pi pulo lake? Laphansi vomu atar kapalang charidun toi. Vomu ako, kevang lilo ma? Phere re ri nang ta. Kaphere kali, parnisi het lang, Teron ahem abi apha kesokpon, lapen ha Ronghang aso aphan ta parnisi het lang kesokpon, mo nephan ta nepondet pulote. Nang sokong er ma? Nangphan nangpon unji ma? Mo ne mek ne no ne horpon ete pirthe chechardundedetpo. Ne nike tumi dik het, ne so vomu kepondet nike kaphere re. Ako nangsi matha. Pangtha neng pan kejo, neng ni tha. To chokpo, chokpo. Dam mehai, dam nang. Nang ke vomu kaphere lo bo. Akejoi le inutvet kedam mahedet la. Ongsar kalilo. Kadokave ta laso vomu aphan kaphere ajoine pen aning arlo kaike ta kaphere so dolo. Recho ta sir aphansi adeng epipon pule. Ba, recho ta. Non arong tin, bi phak vo, chainong virklung ansi kamatha pu he. Aphrang pen le sir aphan adeng pipon pusonte, osomar ta virvedetji apotlo. Ne so ta vomu ponpedetji apotlo. Non osomar virang an he. Da he mehai, dam nang, suni ni kesoi bompo, dam nang. An kente. Choklo musi nangchopo, vang ta prangji le. Hen bonghom thero cho-etlo tangho. Chelangdun rai lang, risim cheponlok lang ho. Dam-etlo. Kosonsi kepakroi ponpo. Neng, o neng, pisi matha ding o, pine asai do ma? Thangta matha theneng. Ne so vomu pondetsi ning donojin. Kalang tema neng, madu apai ta aso aphan vomu ponpidet ke aning oji. Phupo nangtum ta. Neng ne andang damklok lang. Thalang neng, ne hem theng hong ta ave. Han ikrok ta tirok re, lasi han ridam romrom, theng ta nangche-enpi nang pulo neng. Nephan ke nahok ta nangpadam longle, atuve pen ta nangkipu, osomar do vomu pen chere nangji pusi nangkipu. Ma neng, ne so chevojui pen, theng lo han, churi longle pin, kesung, nephan ta nangjinso tha. Lake lalo he, bonta ne osomar aphanta an pachoche pin nang, han an ta tun pipe pin nang, sai keklem ning ta do-olang. La dihun ta klem thekpo ke, la-an kethe tangdetlo le, han hem akarjangso ke, jat akam ta klem thek, ne phudun jokplot. Abong ta dokok ke, klem asoi avedet na pulo. Mai kopusi klem asoi avedet krai pura. Adung je ehom ponlok non, hijuk vir non. Pai dunnon, ne klempo, nanghang pon onglo, ani ta kesunglo. Mai dihun, kamatha thek ta. Nangsonthot kamatha thek ke. Nahok ta longdam mathai avelo. Nangbong aphan lang pame tujo. Neng ne khangra chinghon damlok lang. Da damnang. Da. Opo nangtum tha. Obang, chiru dari nande. Obang, nangbapo. Dak vangnon. Bong, chiru dari nande. Ipai ipo ta ri dam-et hem ajok ta ave, itum banghini vet. Ne sang ta kesem ning ta do-olang. Uf, nephang so-ong che-okok na. Bong, sang kehijik er nanti. An cholongle rekpo. Ne sang sep serak rakpo. An tu nang, anke itum banghini chobom nang. Nang ta ingchir dukpo. Bong, hijik er nanti, ipai atum mo lak huihui an nangcholongledetpo, vangnon nangbapo. Oho, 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 oho. Amek jangchitlo. Daksi ne pabebe joipo, pibalim pijirpo. Dak ho de bong. Ne bong amek jang ko hem arlo phule lumplak endam sila. An dang pon klokpo. Pini ta ne bhalo. Ne somar atum ta akechome, akechome an cholongpo. Aning ta rongpo. Pai, po, ne an un bu nangpondetlo. Dei, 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 bong, ne bong aphan nangponpiri, bong, pai, po. Ponri ne lumplak phule pen nangthengdunji ho, ho, ho. Asapso ave asisi ne han chedandun. Hei. Pai, po, rong asar ne bong aphan nangpondetlo, nang-enpidun tha. Kopi pulo, kopi pulo, pisi kehang detlo, nangbong konatlo? Pai, po, ne bong aphan nangpondetlo. Kopusi ne keponpidetlo ma, na. O Arnam, kopusi do-an asomar aphan ta vomu keroi pon-etlo ma? Konatlo ma kachiridunji? Ne sir aphan hangdampo. Pini anke kemang ason pengchitlo. Ne so ta ave, ne so ta ave, chingbar chitlo. Ne, chirudet ri non. Nangso ta nangponpidetlo. Neli nanghangponpe asonte. Nangso ta ponpidetji apotlo. Tokbi akehai han kevanlo. Kardom, tokbi asangho akehai, kardom. Kardom, kardom akehai. Neli so. Neli chini-iklo, kadokave alam ta, pu alangli nangthan-ik-etlo. Neli so ke ante. Longdun, longdun de ke nangli kopailo, bor-ikpo. Neli so aphan konat toni keponpilo ne. Neli ha cheleng athepai aphi, cheleng amun, cheleng api ser amun langdun-etlo. Non ha cheleng api ser amun athepai angsong alongsi angthor do. Neli hadak si ridampo. Netum ta nangdunji. Nangdun nangne. Nangli inutvet nelitum nangstoi ke neli ning nangrengdun da. Ahir ingtang ong. Nanglitum nangchedandun pen mongmu arideng pen mo chepadok thekthedet nang. Lalo tema, ahoksi sir nangthan tekanglo. Ne bong aphan vanlote ne chebathuji. Pai dihun vangpo, nangbong vangpo. Dihun vangpo. Lapu-an asomar arni keroi pon ajok rong asor ta mekri meklang pensi donanglo. Lasi neta inutvet kedam ahedet lang. Dojoi, aphan neta na bang. Ha? Nephan si nepon ketan bo ha? Nangning ke kaphere si la nini aphan kachehang pondet si aso mu papon pidetlo bo. Neli pangno thulang akehai. Da, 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 me jume. Kelelo non, habangso athepai kepar lote angthor theklongpo. Ne chong pen angthor dendam thip te karathai avelo. Pini ke nangchetong chitlo. Nong komatlo, dak ne hem along kevang hailo. Ne Sirtokbi, pini ke nangpranlo. Ha, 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 nephan si nangpran pu ha. Ne ko-an lo ne kangtang kangsak. Rongtre hini abi aphak avo. A-osomar nangkeroi-et ningke. Majok ta nangkhangkheu ne le. Nang masapso, oso kara didi si. Nephan nangkhangkhei pu ha. Nang non. Nerideng pen jok un-elo nang ta. Ha, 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 ha. Oh, chelang non. Oh, neveng kong hin avedetlo. Ihin kali, hin hin ta nangchorpo. Oh. Pini ke nangphan ta arnam nangkebisarlo, chinon. Oh. Non ne, dak pen sun seraksi, rong asor aphan thandam nangpo. Neli vomo aphan pathi-etlo, akehai. Ha? Neli so ke ente? Nangli so ke longdun ik-edetlo. Chiru ik nangnelo, nangli so le longdunde pusitame, Sankom Solangdo arat ke rekdok rekni pensi dolongpo. To, arnam pharo hirjume nangpapidunlo nang. Mo pirthe kangtang longle kangtang nongme nangpachethangklong lo nang. Sir pen vomu kachethengkheng dam alam mo ke Sankur Solangdo arat ta pachethangklong lo nang. Pini arni sir pen vomu kachedanlo. Sir pen vomu.